kama ng'imokirie. Nachaire tata kwang'eire isiko. Nire hali ya kufanya one two pale kucheki kama ah, mitambo yangu iko rara loud and clear. Kumbuka ni Brampole hapa eh. Nachaire tata kwang'eire isiko. Tigoegwa obonene kare na Katika hali ya kucheki cheki mitambo pale niweze kujua mashabiki wako ngapi ndani eh. kare. Tigoegwa obonene kare na kare. Niweze kuwatambua 1 2 1 2 pale, wacha nione kwenye comment section tafadhali, kama ushaingia ndani nijiulize hapa Brampole, mwambie nishaingia ndani eh. Naona pale kina Shantel Girl bwana niambia hi fi fi 10 my my sister. Maridadi barabara kabisa. Naona anaitwa Leonida Umali anasema tunde ndani, anasema owako Yesu. Anaitwa Charles Ruanga, mwalimu Charles Ruanga, well we connected from Nyamira County, anafunga na kina Jacqueline Kwamboka, Rafael Misuko, Sylvia Mura, Weldon Nyahore, Peter Sute, Sylvia Kwamboka. Tatone gaki tigo bakwe. Anawambia endeleni kutune ndani with Brampole kwenye show gani kali, yani kali sana, mambo matamu kama haya. Tatone gaki tigo bakwe. Naona Faith Kiruba ananiambia hi Brayo, hi 5 5 10 my sister, uko ndani. Ukarwayo mwonogo agankwera. Ukarwayo mwonogo agankwera. Erinde inche itori. Anaitwa Evred Motengi anasema amen watching from Saudi Arabia. Ah, kwani kwani mrikia wapi? Si si waoni mpaka ah, nimewaona leo eh. Mungu ah, Mungu ni mwema. Asante sana my sister Evred Motengi na cheki uko ndani. Erinde inche itoriwe. Anaitwa Emir Emi, Emir Emi. Ah, Emir Emi ni mgeni kwangu hapa. Emir Emi eh. My sister wewe naona ni mgeni kabisa, anasema Brian niko tuned kutoka Narok na kupata vizuri sana. Asante sana sister yangu Emi Emery eh. Anaitwa anaitwa mwana wa Ken Brenda anasema from Kataldo niko ndani hadi mwisho. Asante sana sisi yangu. Anaitwa Shantel Kirubo hapa ananiambia hi 5 5 10 my sister, uko namna gani hapo ulipo eh? Gaki tigo bakwe. Mashabiki wakubwa sana ambao ni mwamiski na Miri Bosburi anasema ayo mwana Brayo eh, Mboyore, niko mzuri sana sister yangu, namna gani? Ukarwayo mwonogo agankwera. Shantel Kerubo hapa ananisaidia kura music kabisa kabisa, ananisaidia hapa kucheza eh. Asante sana sisi yangu eh. Asante sana na uko tuned. Naona anaitwa Michael O Simon Simon. Anaitwa Michael O Simon anasema tune in eh, from Minnesota. Hapo sawa bro. Thank you so much my brother from Oma. Ukarwayo mwonogo agankwera. Erinde inche. Maridadi maridadi kabisa, ni vitu ni kama hizo ndani ya Moto Kali Show inaitwa ni gani kali hapa with Brampole. Leo maneno ni matamu matamu. Leo hapa nimeamua kukuchafi kukuchafulia mambo matamu matamu hapa, ziweke karibu hapa leo, niambie mambo iko namna gani, kwani iko nini? Naona hapa anaitwa namna gani? Anaitwa Fit Girl, anasema bravo, piga kelele hawa waingie. Thomas Bugongo, Betsheba Umagwa Junior, President Mama Kambo Favor eh? Konsolata Maureen Bitutu, Elton Atasoma, Rodida Nyabuto, Brampole. Niko hapa ndani, Vini Riti Mbako nyuma ya kamera pale. Miri Buskuli ashaingia ndani na mafans wote ninawaambia waingie ndani kutubarikiwe pamoja. Asante sana Fei, na cheki uko ndani, kura makofi eh. Maridadi. Amy Bosman anasema hi tana tana, yani I 10 brayo, I 10 to my sister. Rose R anasema tigae ubakwe. Amina, amina. Asante sana sisi yangu Rose R, naona uko ndani. Anaitwa Miri Bosi anasema fit kerubo aekia baba nonde omoiga hadi mwisho. Asante sana. Mambo leo ni matamu matamu hapa leo. Brian Mpole ameamua kukuletea vitu zingine hapa moto sana. Na leo nimeamua kuwapeleka kwenye wash. Leo nimeamua kuwapeleka kwenye wash. Kuna anaitwa Susana Nyausi anasema tuned kwa mpigo. Saidi, asante sana Susana Nyamusi. Susana Nyamusi unakaa mgeni kwangu hapa nikiona tafadhali eh. Ningependa sana ungeingia hata link tu niambie hi. Ama niambie hi tena manake Vinia amenifunza sana mambo na high five. Wacha ingia ndani uniambie hi tena my sister eh. Ningeweza ungeweza ingia ndani hapa at least unisalimie. Ni bora pole uitishe gani kali tafadhali eh. Itisha marafiki pale waambie waweze kuingia ndani mambo matamu matamu eh. Kama umenimisi hapa niambie hi tena ili kaweze kukakamata. Wacha nicheze wimbo fulani na mtoto fulani hapa nikirudi na wachezea gani kali kawaida ngoma fulani moto sana ziko hapa alafu hiyo itakuwa kwenye round 2 eh. Kumbuka kulike, kumbuka kulike. Pia usisahau kushare. Mongwana Production. Na muhimu kabisa usisahau kusubscribe. Inuliwa wezi pingango. Na usisahau pia kushare na marafiki zako pia usisahau bila kucomment. Kumbuka ni ndani ya Autizz TV kila siku kila wakati. Hapa ndipo unapata burudani maridadi kabisa. Kuna mtu hapa ananiambia ukiinuliwa kunaweza kusema ngo. Mambo matamu kabisa hapa. Naona anaitwa Ephraim Motegi anasema amenitoa mbali, Yesu ni mwema. Asante sana by the way, Yesu ni mwema, wacha Bwana Yesu aweze kusifiwa. Miri Gospel anasema vini ako ngirega ati vini yako mbali wacha uongo. Mongwana Production. Inuliwa wezi pingango. Inuliwa wezi pingango. Ibarikiwa wezi pingango. Ifunguliwa wezi fungango. Ifunguliwa wezi fungango. Umesikia hiyo? Yani baraka zako ni zangu eh? Atakayepinga Kama Mungu ameamua kunipa nani, hakuna atakayezifunga eh? Mtoto kanajiita Emma. baraka zangu, baraka zangu, neema yangu, neema yangu, kuinuliwa, kuinuliwa. Wow, niki Mungu akiamua kuninua ameniinua, hakuna atakayepinga. Wenzangu, baraka zangu ni zangu, hakuna atakayepinga. Thomas Mugongo, kama umesikia baraka zako ni zako, sema amen. Naona hapa Nyairo Dominic kutoka zile sehemu za YouTube ashasema amen. We praise it, eh? Naona hapa anaitwa Ephraim Motegi anasema amenitoa mbali, Yesu ni mwema. Maridadi. Ikifunguliwa huwezi funga ng'o. Ikifunguliwa huwezi funga ng'o. Naona anaitwa Debra Nyabo anasema I'm in, yani ako ndani. Baraka zangu, baraka zangu. Alafu kuna mtu ananichekesha, kuna mtu ananichekesha hapa sana sana sana, anaitwa Miri Busbura anasema President Mama atoke chikoni kutengeneza masambusa kule. Simsambazie babi. Baraka zangu ni zangu. Kanaitwa Emma. Naona Douglas Nyachiro anasema haki yenyewe ako katoika na baba, Mungu amuinue. Asante sana brother yangu. Ukitaka nawe kumsupport mtoto kimbia kwenye channel yake pale YouTube ni kanaitwa Emma, uweze kukasupport pia kwa kusubscribe, comment na kushare. Ikiinuliwa huwezi pinga ng'o. Ikiinuliwa huwezi pinga ng'o. Ikibarikiwa huwezi pinga ng'o. Naona hapa anaitwa Thomas Bukunga anasema it's a good song pale. It's a good song, anasema ni good afternoon. Good afternoon to my brother. Naona uko na Faith Kerubo anasema it is evening seriously. Aha, my sister, kama uko kule kwingine kumbuka kuna wengine wako hapa kwingine. Dada Sinchela anasema hata waroge aje hawawezi funga ng'o. Amen, amen. Faith Kerubo anasema karibu sana, asante sana. Na mambo matamu matamu sana ndani ya Otis TV. Kumbuka ni Brampole hapa. Leo nataka kukuletea mambo matamu, nataka kukuletea umurubiri ukuri kumia gani kali. Yaani nataka leo nakuchezea worship moto sana hapa. Unichagulie gani kali. Mdiria hapa ka last born ka Otis TV kanataka kuingisha wawili watatu ndani hapa. Acha. Wewe last born, hebu fungua mic uingishe wawili watatu at least. Ndio tuanze round 2. Fungua mic, maridadi, maridadi, maridadi sisi yangu namna hiyo sasa. Aha, acha nikulete hapa uweze kusalimia wawili watatu. Hello my sister. Yes. Uko aje sisi yangu? Niko poa. Sisi yangu ningependa kukuuliza kabla hujaongea. Yes. Mimi nimefunga kamera yangu kweli? Hapana. Sasa mbona ukanifungia mami? Nkoigora turagira twachakire kuria omosike. Usaikira kuragira ndio kwa mora kinencho batabua nina rangi kidogo. Kuria omosike tari endagera. Okay, maridadi. Sisi yangu nimeona sana kabla sijaleta gani kali leo hapa. Tafadhali niingishie wawili watatu waambie waweze kuingia ndani alafu nilete gani kali leo moto sana hapa. Hello? Yes, nakushika loud and clear. Hello, hello. Hello. Labda network yake imemkataa pale. Imemkataa. Anaitwa Everin Motegi anasema ni ukweli wenzetu hawawezi pinga Mungu ni mwema, haleluya, mpaka washangae, wanasema washangae. Asante sana mami. Kweli ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa hapa nakubaliana nawe kwamba hauwezi kupinga hata kidogo. Naona Mimi amerudi. Acha tuone kama sasa network imekubali. Hello mami. Hello. Yes. Au unanikamata sasa? Yes. Sawa sawa, Rauda nikilia. Kabla sijaleta gani kali, hebu niingishie wawili watatu ndani alafu nirudi kucheza gani kali. High 5, high 10, yo high 15. Ya, high 10, high 10, high 10. Acha nianze na wewe high 10 nilikuwa kwana. 10 my sister. High high 10 to Fei, Betsheba, Babarao Thomas Bogongo, President Mom and all Otis TV family. Obatei basoi. Asante, asante sana sisi yangu, naona uko ndani uko rada. Sisi yangu usitoroke kutoka hapo. Nataka leo nicheze gani kali hapa, alafu nikirudi kwenye round 3, unaelewa round 3 ni ile ya timu tumbuiza. Kabla sienda mbali, wacha hii inaitwa round 2. Wacha leo nimeamua kuwachezea worship. Nimeanza na hii hapa. Kuna song tamu sana hapa, worship tamu sana ya sister yetu hapa. Wacha nicheze, nirudi nicheze ingine hapa, alafu utanichagulia uniambie ni gani imeguza roho. Mtetezi wangu anaishi, oh, Baba. Mtetezi wangu anaishi najua. Oh, mtetezi wangu anaishi najua. Baba. Mtetezi wangu anaishi nafahamu hilo, Baba. Aketie juu mahali pa siri. Oh, habadiliki, halinganishwi, ni yeye. Hakuna. Mtetezi wangu anaishi nafahamu, oh, mtetezi wangu anaishi, oh, mtetezi wangu anaishi nafahamu hilo, Baba. Habadiliki, ni yeye pekee, Baba. Ya maridadi kabisa. Leo nimeamua kuwachezea mtetezi wangu anaishi. Hiyo wimbo ni wake Evangelist Dorothy Kemia, inasema mtetezi wangu anaishi. Nikaamua kuwachezea huo wimbo wake Evangelist Dorothy Kemunto, alafu na kuchezea na ingine hapa. Otis Production. It's Bentley on the beat. Na gani? Anaitwa Everin Mote anasema na hawataweza wewe. Asante sana. Anaitwa Rosa Rose Rose R anasema nichezee wimbo wa Otiso Teriko Bwati ya baba nikaikuwa rule. Nitakuchezea hiyo sister masizi yangu. Nitakuchezea sahi sahi. Wacha DJ wangu anatafutia wimbo wa Teriko Bwati ya baba Evangelist Dagia. Veronica Nyaboke Manga anasema tune in from Nyaitongo. Wow wow my sister. Susan Nyamusi anasema uwi imeweza. Asante sana. Veronica Nyaboke bado anasema Leonide Nyabuto Wilfrida Nguti Mary, Mary Kerubo Debra Nyamo Mpenda Vinono Kambo Fever Caroline Komboka President Mom mko wapi? Aha, Chantel anacheza hapa nakula music na shangaa anachezea gani? Na Aaron Gerero ama mtetezi wangu. Ningependa kuniambie. Aha. Anaitwa nani huyu? Alikuwa anaitwa nani huyu? Acha nimtafutie. Aha. Alikuwa anaomba wimbo wote ngateri kubwati Rule nataka Rosina na DJ wangu ananitafutia pale. Asante sana. Basi na mimi nikakuuliza gani kali kati ya huu wimbo ambao nimeucheza huu hapa. Afanyaye njia pasipo na njia, Baba. Akibariki nani wa kulaani? Hakuna, Baba. Akiinua nani wa kuzusha? Hakuna, Baba. Ajengaye nani wa kubomoa? Oh, alinitoa shimoni, nani kama yeye? maridadi. Mambo matamu matamu hapa. Nikauliza leo nimeamua kuwachezea worship peke yake hapa. Nijue mtetezi na narorere rongo sazime ni gani gani. Labda wacha nikunje hivi ili ndio nisome hizi maneno vizuri hapa. Anaitwa Susana Nyamusi anasema please ya video rudia tena. My sister Hope nimerudia. Anasema ah, anasema anasema hapa wow, anaishi. Kuna moja pale. Kuna moja pale kwa mtetezi wangu anaishi. Yaani kacheza naye hapa. Kirichachandira moyo tata obe nainde nabalira manena ota nasira gokora nabalira manena otata nasira gokora narura baroli goro yao nasira gokora narura baroli goro yao nasira gokora amane nao nigara mange obe amaberao nigara mange narolirerero kutasime narolirerero kutasime obeno Atone, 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 narolirerero, kutasime, narolirerero. Ya maridadi kabisa, mambo matamu kama hayo nimeamua kukuchezea na Arori Rongo sasa zime by Evangelist Douglas Otiso na nikacheza ingine hapo inasema mtetezi wangu by Dorothy Ken. Sasa swali langu zikakuja simbo eti nani anaweza kati ya hizo nyimbo mbili eh? Ni gani inaweza kwa hizo zote mbili? Hebu nichagulie jibu kwako, jibu naongoza kutoka kwako. Kumbuka ni Bram Pole kwenye show gani kali, yani ile kali show hapa hivi ndani ya Otis TV eh? Mambo ni matamu matamu hapa. Ningetaka kufahamu wewe kutoka kwako jibu liko wapi? Yeah? Acha nichezee mdosi zangu hapa, niliomba wimbo fulani hapa watu Evangelist Douglas Otiso, acha nimchezee, nikirudi nitakusoma comment zako maridadi hapa hivi. Karibia kwenye deck, karibia kwenye show, ubambike na ufurahie na Bram Pole. Baito, moibi tataeti koiberwa, na morogi tataeti korora mbera bwoye. Oywo, oywo, aye otang'ani, otang'ani, wewe, weye, aye, wewe. Tirikobwatia, ibabanga ikwarure, ikwarure, tigekobwatia, endana kiorakore, kiorakore. Tirikobwatia, ibabanga igwachakerete, igwachakerete, tigekobwatia, endana kiorakore, kiorakore, tigekobwatia, endana kiorakore, kiorakore, tigekobwatia, endana kiorakore. Obe, tirikobwatia, ibabanga ikwarure, obe, tigekobwatia, endana kiorakore. Tirikobwatia, babanga igwachakerete, tigekobwatia, endana kiorakore. Tigekobwatia, endana kiorakore. Tigekobwatia, endana kiorakore. Tirikobwatia, ibabanga igwaikaire, igwaikaire. Tirikobwatia, ibaba ikeke kwarorire, ikeke kwarorire. Tirikobwatia, ibabanga igweteire, igweteire. Tirikobwatia, seino nabataka more, abataka pi. Ekerekenene, endana kiorakore, kiorakore. Ekerekenene, ankiona kiorakore, kiorakore. Ekerekenene, mabiana kiorakore. Obe, tirikobwatia, ibabanga ikwarure. Tigekobwatia, endana kiorakore. Tirikobwatia, babanga igwachakerete. Tigekobwatia, endana kiorakore. Tigekobwatia, endana kiorakore. Tigekobwatia, endana kiorakore. Abaminyoki n'abanga yekelekegale baito abaminyoki n'abanga baito yekelekegale ye twesiko minyoka tole ebongoli yabekirwe bosio aisio yenia minto tonyorwa onyorwa osongo yaito monyorwa onyorwa ogembo yaya motigara otigara chebirate boka onyorwa nyangoso yaya motigara magena yaya boka toche ngoli yabekirwe bosio bosio oromonza toche bosio bosio onde tarigereria magega toche toche bosio bosio ekerekenene engoli nakiorakore kiorakore ekerekenene kerundo nakiorakore kiorakore ekerekenene ekerundo nakiorakore aye tirikobwatia babanga ikwarure tigekobwatia rendana kiorakore tirikobwatia babanga igwachakerete tigekobwatia rendana kiorakore tigekobwatia rendana kiorakore tigekobwatia rendana kiorakore mugusiyaga kwareba mugusiyaga teba mugusiyaga mugusiyaga teba mugusiyaga kwara mugusiyaga teba mbalimo murabatarara mbalimo muraye mbalimo mura mbalimo murabatarara mbalimo muraye mbalimo mura mbalimo murabatarara mbalimo muraye mbalimo mura mbalimo murabatarara mbalimo murata mbalimo mura mbalimo murabatarara mbalimo muraye mbalimo mura nabuguchaka atarari bwakerense ya bwakerense nabuguchaka atarari bwakerense ya bwakerense nabogwetweka atarari bwakerense ya bwakerense nabogwetweka atarari bwakerense ya bwakerense nabokoigora baba naindosieke naindosieke nabokoigora baba naindosieke naindosieke nabokoibora baba tatare mare andare mare nabokoibora buya baba naindare mare naindare mare nabokorera buya aikeigora sire aikasire ekerekenene baba nakiorakore kiorakore tigakorera endana kiorakore kiorakore ekerekenene endana kiorakore kaimore Tirikobwatia, babanga ikwarure. baito Tigekobwatia, endana kiorakore. aye Tirikobwatia, babanga igwachakerete. omoninoria Tigekobwatia, endana kiorakore. Igekobwatia renda nakio orakore Igekobwatia renda nakio orakore Asogoitwa mama abana bokorera bokorera asabaremo bo abana bokorera bokorera basaligwa bosa abana bokorera bokorera koborwa omwana abana bokorera bokorera ubuntakanwa tatana bokorera bokorera chimbera kwararire abana bokorera bokorera abakangu bweteire tatana bokorera bokorera obororo kwararire abana bokorera bokorera ee namaene tatana bokorera bokorera omogutiyaga kwana omogutiyaga teba omogutiyaga kwana omogutiyaga teba borigoita bururu borigoita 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 ikirekenene endana kyora kore kyora kore ikirekenene endana kyora kore kyora kore ikirekenene endana kyora kore obe Tirikobwatia baba ngaikwarure Tirikobwatia Tirikobwatia enda nakio orakore aye Tirikobwatia baba ngaikwachakerete aito Tirikobwatia enda nakio orakore aye Tirikobwatia enda nakio orakore Tirikobwatia enda nakio orakore enamaene abana bokoreraye enamaene tatana bokoreraye asuguitwa baba amana bokoreraye asuguitwa tata abana bokoreraye talimang'ana ibabanga ikwarure italimang'ana ibabanga iwaikeire italimang'ana ibaba ingeke kwarorire igorobore ah. Igorobore abalema igorobore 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 abalema igorobore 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 abalema igorobore igorobore ndabuguchaka buya baba mambye ube mambye ube ndabuguchaka buya baba mambye ube mambye ube ndabukuibora buya baba naindarware naindarware ndabuguchaka buya baba mambye osieke mambye osieke ndabuguchaka buya baba mambye Yes, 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 mambo ni kama hayo maridadi kabisa ndani ya Otis TV kila siku kila wakati. Nadhani yes, sister wangu hapa ameridhika, aliniomba wadhara wadhenga terikobwatia ngaigwatia kirithira kinirenda my sister ngayogugikuuriria gochia basi nimekukaribisha ndani ya Morogoro kwa kali kali, nikakuwa kukuchezea nyimbo mbili hapa, my sister my brother. Kwani leo mimi watu Brian, nimeamua namna gani? Nimeamua kukuchezea hapa kali, nikacheza hii ya kwanza ya dada yetu eh. Omorene wabanene, ondete yangabunaye, tetezi wangu wanaishi, oh, oh, oh. Mtetezi wangu, mtetezi wangu, oh, oh, oh. Hadi wimbo kama huo mtamu sana unaitwa mtetezi wangu anaishi. Nikacheza hii ya kikisia hapa. Narolire, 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 narolire. Maridadi maridadi kabisa, wimbo kama huu unaitwa Narorero by Francis Jakio Tisa. Nikati sasa mimi nikakuuliza swali jepesi kabisa, je, gani kali kati ya hizo mbili? Wacha nisome comments za wawili watatu hapa, wanasema nyamna gani eh? Anaitwa Peti Kwambushi anasema hata na watch na cheki na watch kutoka side gani sisi yangu eh? Anaitwa Everin Mwatenge anasema niwekee ya niwekee ya Mwanyeki Mwanyeki, hey, niwekee ya Mwanyeki Mwanyeki. Huyu ni nani mkali sana huyu, anaitwa Mwanyeki. Nifurahi ningetaka kujua kutoka kwako sisi yangu Everin, anaitwa Everin Mote Motege, niambie huyu anaitwa Mwanyeki ni mgani huyu? Ni kama amepokea na yeye kivyake kivipi vile eh? Niwe nitambulize nimjue Mwanyeki ni nani huyu. Mako Bio TV anasema Mako Bio Mako Mako Bio serikali matingo eh. Good work guys, keep it up eh. Wacha nisome hii kitu venye nafanga kusoma. Inasomwa hivi eh. Onyango Mako Bio serikali matingo. Good work guys. Hapa. Kutoka zile sehemu za YouTube, uni shabiki wangu mkubwa anaitwa Mark Opeyo TV. Asante sana bro, zidi kubarikiwa sana. Anaitwa Efrain, Efrain Ategi yake nishasoma yake ya Mwanyeki. Anaitwa Rose R anasema ninaendelea kubarikiwa na nyimbo tam tam. Asante sana zizi yangu, naona uko sawa. Hallelujah God song Otis, asante sana. Anaitwa nani huyo? Anaitwa Samuel Ambona, Samuel Mbuna mpenda swara. Bro, unapenda maswara? Anasema mambo mambo Tizo. Kwa majina naitwa Samuel Gekara. Gekara, niko niko na kipawa cha niko na kipawa ya kuimba lakini sina pesa vizuri. Aki naomba unisupport. Bro, ningependa kukuadvise pale, singependa kukuacha hivyo. Nimeona hapa uko na kipawa cha kuimba na hauna pesa vizuri, hivyo meaning uko nazo lakini si vizuri vile, na ungependa kusapotiwa, basi ningependa uweze kututafuta kwenye studio number hapa hivi. Kuna studio number ambayo nimeweka kwa screen yako sasa hivi. Haya, click hiyo, tutafute kwa hiyo screen, alafu kwa hiyo number, alafu tutajadiliana tuone tutasaidiana kivipi, manake Otis TV tuko hapa kusaidiana na kusapotiana kwa njia moja ama nyingine. Efrain nilikuwa mala. Okay, asante sana sisi yangu. Amen, amen, amen. Hata hapa nyumbani anasema Otizo ni ukweli bro, asante sana. Rosar anasema amina, amina. Anaitwa George Mamboleo anasema I love the message of all his songs. Asante sana sisi bro, zidi kubarikiwa. Anaitwa Rinda First Born wa Mangi anasema tuned. Sisi ulikuwa wapi? Yes, sisi ulikuwa wapi? Eh? Wacha nipige hivi kando, nipige top la maji, nikirudi narudi na zile za mwisho mwisho pale. Kayaya kerongo kwana yaiga omoiko mochenu konye rinde kwanaya somore mbura abantu bamenya buya somore mbura abantu bamenya buya sogwita nakuri niryo mana nesegi omonto nabiranyarikana rware aseng'echo yebiti nabikeigo naboratiwe mama okwere. omochango Bana bao baite esukuru amatemu Goikogania abamino bache gakiye Tiga tiga mama ominto ebitina Tiga tiga amang'ana ay'ogwetana Embuya korara ase egora ye ching'ondi Embuya korara ase egora ye ching'ondi Kobua komenya amo motaigwanaini Kobua komenya amo motaigwanaini Baito ase obwanchani bore nomorembe ore, Abanto baito nigo bakomenya buya. Tiga ngotebie omwabo, omong'ina onde agatianera omong'ina onde ng'a aye mogoki mambia. Aya tomanyeti tonsometi. Omong'ina oria buna ere, kumbe akanyora amakweri aye aikire. Omong'ina oria agakwa, eamate yaye ekoboria naki omong'ina oyo omoino akwanete. Gese atebete ng'a nkomoita are, igo bono nere okora ring'ana eri. Abanto baria eamate eria yaye ekabogoria amagena na amakumba abande bakobogoria chisoka toa, bagacha bakabua omong'ina oria, bakamosireria ase mara mocha. Tiga twanchane torosie omorembe, tiga twanchane torosie omorembe, totige kobara ayare amabe, totige kobara ayare amabe. Tiga twanchane torosie omorembe, tiga twanchane torosie omorembe, totige kobara ayare amabe, totige kobara ayare amabe. Igo nagwete ekemambia, gwachikorete omosani ogo. Narigeretie nkanywa nomosacha oyo. Oyo nomosacha mbwate. Hmm? Yaani amateso mbwate, ngikiandiete ngachia konywa marakini. Yaani abasacha bande bamenyete buya, bare buya, nari omokungu ore yaani anchandete, inche nase ngiike lakini nakorete omokungu. Namanyire buna ngokora, aki nkomorigereria na omonto amotwange, yaani ase eng'encho anorete. Ase eng'encho anorete, naki ambuete inche ndete. Bono nabo natebetie buna yatia kwairire enywomo, nkairera, nkaba omwango, ngachia konyuoma. Sokoro yane agantebia ng'aki inwe birore okagenda inde, nabio bono ng'endete korora. Yaani omokungu. Acha goita omosacha, tang'eti morembe, atari gontiga tari kondei tari tari mang'ana, namanyire buna ngokora, gaki namanyire buna ngokora. Okare goitabera nere korwa emesime? Inki kiaba nki eke giasareka? Aye Nakio oroche omosacha mache goisaransa amatoke ime abwate omorembe. Tiga goseka tata aye tiga goseka aye tumenti igo ndaira. Amatoke ime? Ah. Inki kiaba? Ekiaba aye oroche omosacha gocha korara amatoke ime nomorembe abwate, enyomba atabwati. Inki mwao nki otari korarera mwao gocha korara amatoke ime? Senseriri. Oseriri? Nang'o? Aye tata. Abagaka bagantebia, Naki inde mbirore okegembia inde nabio nachakire korora. Eh, birore. Birore okorora kero ki birore. Tiga naraborie. Keraka. Emete ma- maiga amatoke maiga tata. Nondaira, Chinsanoko nchigokori. nondaira aye ngogotebia. Mokungu otarachenchi. Tata gaki buna rero ogamora, Eh. ogamora bwakia. Tata tindi koboragera Lakini onse. omanyete omanyete gocherwa amaene bono ekare okore ng'a omokungu okogoita akare bobe. Akong'ita ose akoatete gonkora pi. Nyasae boria kera ki ngotebera ng'a mimi sitaki kuoa, yaani omanyete naroche ng'a inse konyuoma omwana bw'omonto nawe Esau ansibu, tintageti gosibwa, naki oroche ntataeti amang'ana abasubati. Ntiga aye. Lakini omokungu oyio enchera ndoche akare gogokorera amachieso, my friend, timanyeti ng'a naki ngogokonya lakini nimbwenerete mocheki kando because enchera ndoche, Tiagokwana. omosubati oyio ngo omosu omokungu oyio oetereiri, Igo nonkonye. oyio neri obwate. Igo nonkonye. Yes, nabo ngogokonya, oyio nkwa aye Omokungu mbwate no- aye. no- nonkonye. Tiga ngotebi iga, oyio nko my friend, nkomohake etaprae, eh, nkoiranie etambrosis, Mokane, ah taiyo. mokane nomunyare. Eh, oyio Mokane nomunyare. negete egeke, aye tata, intwe na abanto bwana my friend twakorire chigasi Uhuru pay my and my friend. Igo nabo okomunyara. Nkomoaka etuso, ah ehe, nkomoaka etuso tuso, manye komoiraneria etapra ng'ai are. Iga ngotebi iga my friend, inchuo inchuo oro. Lakini no- Noroki omokungu oyo ase nabo agosoka. orache onkonye. Yaani bono abakungu ba- Let me ask you a question. Yaani omokungu ache gotogambera omochie oyo, omanyete notacha gontebia mapema, I will deal with that woman. Inche manya nonkonye pi. Manya nonkonye Mister Oti. Ndoche bono tomanyeti. Igo nare koigwa buya ase eng'encho omokungu mbwate gaki noche omonyare. Toende murika. Inchuo aye. Tunamurika. Safi naye. Komomoreka. Aye tata. Abwo Komomoreka. Inki bono agontebia? Abwo nomwane. Arari. Abwo abwo abwo. Bono, I know, nimanyete Eh. mwao. Yabo. Yaani abakungu bacha gototebia ng'a they know how tata. So- Oyo nkomomoreka. Aye omokungu oyo. Soa ime. Soa aye soa. Omokungu oria ogoita abasacha. Soa. Omokungu oria ogoita abasacha. Mokora aye mokora. Omokungu ogoita abasacha. Mokora aye pi. Omokungu ogoita abasacha. Kei. Ache goita abasacha. Ai. My friend, oyo okure. Ache gwakure. Gwakure. Oyo nomosacha otari mokungu, omonto ogakire omonto ogakire omwana. Tobwate omo. Yaya omonto ogakire Nobwate omoro genda. Nobwate omoro genda. Omonto ogakire omwana. Genda abori, oyo mokabori. Omokungu mbwate. Omokungu mbwate. Oyo tata. Genda, Okay. genda, genda. Tiga orore nkore emeremo aye, tiga orore nkore emeremo. Yaani who are you? Eh, etapurae omotusumu. Ene transformer, ene transformer, ene transformer, ene transformer. Kora ki? Ene transformer. Togosunywa pi tokorageria abanto batokonye. Iga ngotebi iga. Mwegende mwe. Yaya, iga ngotebi. Wacha atoke. Gwantigire obokong'u. Kora iga. Wacha atoke nje. Wacha atoke nje. Karua. Inchwo, inchwo, inchwo. Abwo negesunte. Inchwo arabu. Inchwo arabu. Omokungu oyo goika. Karua egesunte inchwo arabu. Bono ocha gototebi iga. Igo igo nagwete ekemambia gwachikwarete omosani ogo. Iga ngotebi aye. Goika Iga okwe. ngotebi you have died. Goika You okwe. have died. Ero eki mwe mwe mwe. Gora, gora isuka. Igo gwachikwarete omosani Mwe ogo mwe taibo. sipasi eyo kwe. Gora inchwo, inchwo. Mwe. Iga ege bangete. Jiro omonto obwate amang'ana. Inchwo gotebi. Aye we. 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 Eh? Kande kaikwagenda. Koga. We. We konga. Inchwo inchwo. Owe literena. Inchwo. Inchwo we. Konga. We. Inchwo ngokorare. Eh. Ngogitara. We. Ngogitara. We. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Obe. Ay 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 ay. Nomokungu. Nomokungu anyomete gaki. Ay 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 ay. Onomokungu ase ne saitani. Ay otari mokungu pi. Ay goika ng'ende. Ay goika topi muna roso nomokungu. Ay yaani akong'ita. Nonye mborire turi korara komo. Naki ngokora amang'ana nomokungu. Ay obe. Ay ay oti. Ay oti. Ay oti. Ay ay ay. Ay Aye chigochi. akindi. Eh? Akimbwate. We. Aki- Nomokungu. Nomokungu yakata kwa kwa mwitire. Yaya. Kwa kwa Yaya. Ay ay twagonkonya. kwa kwa mwitire. Kwa kwa mwitire. Nyire nyagitari. Omwate naro gokora amang'ana. Ay, siororia, siororia. Omotusung. Siororia ng'iti. Etapurae. Ah, ah. Eh? Nkorang'ina Kwa nyagitari kwa mukunye. Kwa kwa Nkorang'ina mukunye. nyagitari, nkorang'ina Iga nyagitari. ngotebi torangeria abanto. Yaya. Nyagitari. Oto nyagitari. O- oakire Tinjo tinjo. Eh? Tinjo gaki tinjo. Aye akago. Ai. Aki Abo yare transform. Oyo are transform. Naremaire. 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 Tiga tokorigereria emesabisabi. Gaki naremaire. Obwerete ong'uru. Naremaire aye. Eh? Naremaire. Obwerete ong'uru. Nkai narigeretie nkanywa buna omosacha oyo, oyo nomosacha mbwate, hmm? Omosa, omosacha, omosacha bosa. Nchandegete, nchandegete nkorosia endagera ne chingoga iga morageri, ase koreta abasani baye ng'a bang'ite. Yaani oyo nomosacha, oyo no Tata mbang'ente mwensi, oria iga amanye otama, asinini, ere nari nenge gocha kobakori. Na omong'ina Stengo, inche naende monteme rimo, ng'a okobairania iga iga, ng'a okobareta, mba nkoba. Oito! Oh! Oito! Oh! Oyo are notwoma. Oyo notwoma. Aye. Oyo notwoma. Nomanyete egento kiabe? Tiga ngotebi my friend, abasacha mbare babwate chitractor. Kera kare omokungu abwate, oyo nomosacha. Oyo nomosacha o NYS. Tiga ngotebi niga mbekire orwo orobe. Tigateka. Tigateka aye bwana. Tigateka. Ngotebi boire ng'aki nobwate ojusi kerenge Yeah. ngatwara ojusi naigwaire ojusi kerenge Tiga ngotebi namorete taprai. Eh. Inde tokomoaka ebugusu. Eh. Omosubati oria omaye gwonchoka one otwoma. Omanya kobogorika omanya kobogorikera kaigoro obeka ase. Omanye gotacha. Abakungu mbare. Naki ngogotebi inche titeti konywa pi. Titeti konywa pi. Aye tokwana tokonywa tokorigia rikungu rinde igo rigotu. Ya yokondigeria yokondigeria naki no. Pole. Pole. Kera kominto pole. Oria are notwoma. Tiga tiga tiga. Oria are notwoma. Tiga konkwana. Abakonye namokorire. Tiga konkwana. Konya namokorire omanyete nara ngosibunde. Tiga konkwana. Ori nara inse komoaka ebugusu. Manye komoaka etapurae. Tiga goseka. Tiga goseka. Oria notwoma. Ere transformer. Ere transformer. Aye otari mokungu obwate. Otari mokungu obwate. Oeri, oeri. Iga akire bobe. Iga akire bobe. Iga akire bobe. Bobe. Ya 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 yo ase Oro ntogosana bwana, mara ntogosana. No, tiga togokonye. Monkonye gento ki okong'aina buna nkonkanye ore kwama gocha gotama Gete mosacha ki ore. Gete narori nakorire. Omanyete okwambeka amatemo. ande omanyete- Ngobwata kang'aka omokungu ori nkore insibwe ong'onchokere. Abanto bamanyete enyomba eyemo renda bwana. Aye oito omonto yagontabia ng'a omoitera omokungu. Kanarana na amache enyuku Aye, ikaransa abo bakongu nobwate ikaransa ngotebi. Enchera netwakire esabu noito. Oito karabe kobokombe ensemo naye. Inchu ngotebi gose Aye egento togokora. Exactly. Mwako. Motebie amang'ana aria twakwana. Igo totagete togende etown. Tokoretire omokungu ore genuine. Riboido boido. Yaani emanzi. Tiga amang'ana amang'ana ebisabu. Ebiranga ebino motagete nkubwango. No. Natokene stress. Egento eke kere very easy. Ngokuora aye. Omosubati naro ore town. Omuya. Ege chips, Omuya. epotato, eavocado, omoboido boido. Yaani o Aye obete. nochakera akororire agotebi ng'a ya no Teba ng'a ye. kwanora Teba ng'a ye. Tiga ntaraitaba tiakong'itabi tiakong'itabi. Ogokoroka Ebirengere bino motagete nkwe mbatigere oboremo. Eh nokuna gotokoeni. Nokuna gotokoeni. Gaki mogonte mochikonigere mokungu bosoe etown. Oringo goitare. ogoito Oringo goitare. okuore Omokungu oria ambeka oro abatari ambeka yani nanchuti oro yanchuti one transform one otwoma otwoma oyo ogoito oyo obwate ochusi kerenge nachikomoretera ebugusu Ah! Oratiga nkonya gocha more. Eh? Igo ng'aki mwateba. omokungu yatokogenda etown tokorentere Etown. Mumanyete mumanyete mokungu. oyo? Yes. Yangire Of mainke course. Lakini rende. Inche negwa estima. Oyo rende ng'aki tochokora oyo. Oyo oyo nkorigi tore enchera akoruga. Ke. Abaro Eh? mwarikora enchera yokomorusia omochie oyo. Eh. Mware gonkonya. Totigere. Ojuzi kerenge ntomanye tobwati ojuzi. Totigere aye. Totigere aye. Totigere. Siba machungu. Imomaete gento more mokonya gonte mbatigere mogoika aria abatuome. Orori. Omokungu mbwate gese nkwamorora. Botambe, naende botambe nabo nkobatebia igo omwaka oyo. Nabo nkogotebia ng'aki, omokungu karentire chinugusi yaani ekichwa, mwake buna eng'iti. Amwakere. Naende okwana ebinto bitaiyo. Ng'ai akomoakera obogoiri igoro buna eparateta. Inki ogocha gototebia tata? Aye toiyo. Namanyire aye ng'ende tokora. Maete tiga nagotebia. Lakini ng'ai bamwaka. Oyo oche otebe ng'aki, eh, tata ong'akire aye noche Opimeri gasukuire korwa magega bobe. Rigereria tata. Omanyete naro ogonchoranire iga buna ogonchoranire buna amagogoteri ya tata Ase ataiyo gaki tiga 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 kobwata abwo tiga aye ubi. Tiga Pole, pole, tiga pole, tiga pole, kaki pole. tiga tiga tobwate abwo aye tobwate abwo nkore aye. Oko nokoboko oko nokoboko koria mwaka ya yabwate okoboko kw'omwamo. Iga ng'ake bobe. Kora iga. Genda bwoo. Genda bwoo. Igo nkobarokia mwaseka. Yaya, tari goseka tware amabera, omanye tokorora ngoseka gwaka. Kora iga, kora iga. Tari abuka. Tokore iga. Tiga tokoretera omonto oyo. Ekeene ngomonkore. Eba. Gose nkorande nasimeke amatoke. Yaya. Tiga Mobasa goteba mochie osimeke amatoke gincha. Kora iga. Tobasi kogenda bwoo. Ogende bwoo gwakure. Aye bono egento ogokora, ogotoganya. Tiga togende to to Igo mbaye monyaita. tiga tokonagiti. Beka obokombe naye nyomba ngotebe. Ankong'ibera are. Abamororo tingotiga oyo gekora omanyete, tunagwesa famiwa. Oyo nabo torase gofamia. Esururu rende. Esururu ekogacha. Lakini tiga ngote tiga twebange gochia. Oyio egento kero. Aye toganya. Tiga twake chisabu. Naki togokora tore omoboido boido oyo. Tobase koirana bwogo. Tindi koirana aro. Tiga gosiekwa gosieka gotiga omonto. Togenda gochia naye na tore. Aye. Mwane tata. Yaya togenda gete kwamotigire omonto. Yaani Kwarosia echae. Echae gosa. Korwa igoro gatindari kende. Chiombe echiao ase mabere taiyo. Echae okorusia. Ntobwate tobwate omopolish. Omokungu gagoaka bono gwachire kombori inche moka oye akoboria omokima kende tiri mokaye ngo tiga tore tente omorigeria togotiga ng'onya goika twebereri goika twebereri Aye. Ii goika twebereri Genda rende gaki nkonye. Teba gaki. Nkonye ki moranche. Okay. Nkonye. Yaani gaki emechando. Bono ebatebia achie kondigeria omokungu, oyo ere mbwate nache antige, ng'ai ngochia komobekerera ase eng'encho oyo ne nekerambauti, gaki nyasae one ninche ntigare, ng'ai bono ngochia, namanye naki ngokora, ngochiesa kichini chini, nainche bono goika ntumeke obong'aini aa, ngoaka chini chini, yaani mosi mosi, oyo agocha namochiesa, na oyo ocha namo bono nko. Keraka! Keraka! Aya kanya kobera emesa osino ime. Eh? Ndibwesibi gaki. Inki nare koganyera gose nare nesibi iga inche nomokungu ntagete bono iga buna ngogotebia iga. Igo onde bwero. Eh? Ebikoroto otabeka? Aa, siku hizi banto mbatageti bikoroto. Oyo onde obwatire. Gento ki? Oyio tobwatire. Igo buna riria mwamanya gochia konigeria omokungu iga abwate. Bono gaito niki twasokire twaikire rogoro eye ng'a nomokungu tokorigia, abakonywa twanyorire akamo. Bono tokonya kogagambia ng'a you know you see the sweetheart and the the birangwati and you can marry ake iga oigo narora Oito obwatu. Oito is in. Nki akora? Defilement. Nki akora? Defilement. Konyuoma omwana bwe esukuru. Abo omwaka oyo naro ogotera. Nakoria ogoteba. Naki ngobatebire ki, me I don't want to marry, I don't want mokungu, staki hiyo vitu mimi staki. Tiga narakoborie, Eh. egento ekenene mwanyora omokungu, mokondetera. Eh, eh, omokungu tatabana notama kara polisi. Ikaransa nkoerese. Igo monyoreti mokungu. Twanyora akamo ikaransa aa. Ee bono. Yaani are omokungu okumerete toroche iso Aa, obwati. oito nobwatwete anya kobwatwa ase eng'encho inche nomokungu ntagete. Ere nki achia koega omwana osi omwa omwanafunsi? Tari koega omo omokungu Aria aa. akoega. Bore oito nomanyete mokaye nakwete. Ehe. Akareta omokungu onde. Omokungu oyo nere amochandete buna oyo akoete ng'ai. Ah, oyo one mono, oyo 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 Igwa ngotebi. tago oyo oito tagochanu tagochanu buna agochanda. Egechuni kere eriso karerusia. Oyio gagocha gontebia iga iga omanyete keraka omokungu amochandete be-be-be-be-be-be. Kumbe ere naro otari kare kobugi pi. Lakini bono naki torarigie omokungu pi ramanya. Abaro besa inche timbwati, besa timbwati. Riina ere oroche torake, omanyete are goika orie omokungu goika tochi koragera, mpaka komoreta ka, goika toragere, goika tonyore chibesa. Bas. Ntebi inga ediri, Bwana omanyete naki akobori. gosikera taye. Je- eh? Nigo chidiri, ai, ogwaka ediri Lakini buya yaya. bono ase okomanya ng'a ama- Nonyorete ediri etwagete nkaenda Minnesota, Eh? ng'ane nkairana, nokogoro. Bono tiga ngotebi, inche bono nigo mbwate tiga eri, tiga eria, eria abankwanchete, ah, ogento ore naende togwaka ediri kwane kwaroboka. Ya, ya. That's the problem. Omanyete egento keria kiotingosikerete, chidiri oyete chiri Bono tiga morero. ngotebi, bono tiga ngwakere edeal. Omochungu, omodingding, omodieli. Tiga ngotebi, bono ndicha toroboka, promise. Nki nkorobokera oti chidiri koyete. Bono tiga ngotebi. Bono nki naroboke ngochi ko Bono tiga nkoerese, omokungu. tiga nkoerese. Bono egento togokora, igo tokoenda para, tokoenda omochie. Omochie tokoenda ore nachi gokorwa nware. Okay. Aye oyo ndoche birenge biaotete nkwe. Yaya, togokwa kindo. Ii ngwatamete. Aye omanyete riria naroche gabatemu narombegete, lakini nwanchete omokungu oria, omanyete naroche inse komoaka atire, omanye gonsoera tata Aye ase. nwanche ng'iti egokoroma, nwanche omonto ogogoita okwe. Totiga ayio bono, tiga ngotebie buna togokora. Bono igo togosoa tokoenda epaara, rogoro tokoruga aa kabisa toende ekenyoro kia oyonde rogoro, togosoa gokura. Tokure ng'aki bono? Togokura mokaa okure. Getira besa totai. Naye toti naye obwate chigosori. Yaani ng'aki ngokuna mokaa nokure My kare bono. friend, I'm choraring the deal, the moshwangshwang, and you are just korogaring me. Bono ekero- Ekero ngote ogokura tosoe korera. Noigwete? Wa. Igwa. Naigure ehe. Nong'igwete? Ninkoigwete. Ogosoa korera. Na inche nkobwate chigokura. Mbatwe chibesa. Ekero gwasoire gokura, inche nkobwate ebesa na egetabu. Igo ngosoa goteba ng'a okure, tokonye okwerere Kendu Bay. Noigwete? Oku- Aye bono okoba very serious, ogokwa pi, yaani oko nomanyete omosacha okwerire buna akorera? Ee. Baas. Okorera tata okoboria gose inche maete korera Thank egekenyoro you. eke. Inche bono amang'ana ane na ekaramu. Abanto bare. Aramanya rende. Orori. Omokungu aramanya. Namanya ntori komoseri. Bono omanye esaitani. Namanya ntori komoseri kwani. Lakini tiga narakoboria, omonto omo togochi koria to make sure twanyora omonto omonene nabache korwana amoite. Gose oyo ne Otari omokungu. komanya kende, ekero twanyorire ebesa, etokona torigie omosubati oria, Ehe. torete, oyo nkorusia tore igaa, oyo nimbwate ebomu. Good. Niko Lakini na bomu. osikerete. Lakini toraigwana. Don't betray me. Aye, toraigwana. If you will betray me, ong'oni. Aa, natogokwana ebisongo epetroli inche nimbwate epetroli. Eh, eh, igo omineti ng'a naki oise kogenda mamincha buna toigwana. Etapurae. Aa, tokong'osa igo mpaka nagure. Kai, yaani okwo nokong'osora norang'e kare. Nomotindinde. Nomotindinde tinagotebia lakini. Egosoria Yaani eyobwate. echasi, eh, Bono kwagera ne- na- netiringire. Nkoirania igana rende. Gwatirire. Omwana ominto. Inche tingoba petroli tata. Inche tingoba petroli. Aye naki ngosikete ase tiri. Bono tiga ngotebie. Lakini obe serious. Inche tata. Ogokwerwa pi. Gese ngokwa. Ogokwerwa, ogokwerwa. Ase ase nkorera. Bono. Inche tata nkomanyete aye nkomutia ase. Aye bono, bono iga, bono iga, naki bono ore nomonto kwaboire? Ng'a obwenche. Bono egento kero oo, ankwa kesiri. Oigwete? Bonkobea goaka esiri, esiringi, ekero naakire esiringi, one two three go, aye bono okorera, nomanyete gosokia amariga oeri? Aye-wa, ekero gento okoboria gose nkorera ande agokumia. Esiberi, esiberi, Wa, nore ready? Inche tata nkorera iga iga nkorera ande. Okay, one. Oratiga, oratiga ng'a prepare. Banto mbaroche, gaki. Are you ready? Igo nkobisa omoro bono, tiga mbise omoro. Nore ready, nore ready? Esiberi, esiberi, oeri, oeri, tiga aywo oyorare narare. Twakana tairu mocheri, tware tomorete gaki ache gosiga ang'e. Ase gotarenge mong'iti, Otis Production. It's Ben Lee on the beat. Abarari bachire nkumae busi yaito Abarari bachire nkumae busi yaito Irene Mejae Egetinginye Baba ngaye Biniritimbo High five Bwana ndiye Rayom Pole Dani Kali Chole aliye wochio motu Oyo Yesu karo yo mito e omoyo e Yesu karo yo mito e omoyo e Mamirende te koba buna yarende Mamirende te koba buna yarende Abu batukoraga kiotisopi amashabiki aito turabange mono nenu turabareba Right, right, maridadi kabisa kwenye kwenye gari gari show nilikuwa na Mibra Mpole, nimeshinda nanyi na nimefurahia kuwa nanyi, manake mnashikilia hapa moja ama nyingine. Naona hapa Susana anasema okay, nisasoma nishasoma hii nani yule nilikuwa nimeacha Jefeni Komboka anasema kwa Kenya Marine Fisheries iko tundu ndani wika omo area na mabiraf ni mambo Rosali Nyabluko gatosi. Asante sana. Rinet Nyabuki anasema gaki stengo arachan arachanende bono utasema nini? Asante sana Siza, asante sana na hiyo hiyo comedy narudi kuimalizia pale mwisho mwisho, lakini kabla sijamalizia, ningependa kuambia kwanza, karibu tena ndani ya CCTV kila siku, kila wakati, kila muda. Hapa ndipo unapata burudani ya kukutoza. Ulikuwa nami Brown Pole kwenye show kali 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 sana, na utanipata hivi kwenye hiyo hiyo show kuanzia Thursday to Friday. Thursday Friday unanipata kwenye gani kali, lakini from Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday unanipata kwenye show ya Oboroso Umosa ndani ya Otis TV. Naona Motari Jacob anasema niko ndani kama kawaida. Asante sana. Nikirudi namalizia hiyo hiyo comedy. Ama unaenda YouTube unatuona kila wakati, na Bwana Yesu akubariki sana. Kwani abantu babere Kwani ndato minto gutuka ritare imate bono wari bigite esimu yaya agochiti Otis TV Bono gara gotenga aju mwana ono oyo mwana. Wari amamu amamu minto no mama ko bata bonsi bari Otis TV bonsi. Asante. Alafu no Sasa dia na narakwanira bagaka babere batatu nina igo ndo batabana nakwandi omong'ina one naye banye banje ina abanyabiasara bo Oh koina mwiri Atokwebo atokwebo omong'ina arakwanga gokorugera. Sasa yana alikuwa ndiko kunga Dorika. Nori Kasarange, norire ase ebiasara biaye ogembana aria kwania amaiga amange sana. Oritebi rigende ane rigereri Otis TV. Nere yoka, tomoike nyomba riambekera rioka. Mocheri abwate koirwa twakana tairu mocheri tware tomorete gaki ache gosiga ang'e Esengo tarenge mong'iti Mata gwakwereru korwa moke gaki bata Naki mwabangire ngotebi naki mwakora Bono yabeire bono. Bono iga. Eyo monyagitari antebiri. Antebiri ng'a fanya haraka kabla tuweke yeye mochari mukuje motoe yeye murete huko karibu na kwenu. Bono tware gaki tiga tumurusi kindu pi tumurete gocha bosoko gabere nonema. Gaki sengo okwa. Eh. Tiga mokongori abwate heart attack, heart attack. Heart attack. Enkoro yabe enene. Enkoro yateka. Eyaka. Abantu baminto abantu okongwa tokera komoranche ondo obwate kende gaki inchi muri kora tafadhali ondo obwate none emia Ambulance iga mukana mukana ntamsinga tafadhali karuga tokonya Onye ndugu yane yachate gaki okwereirwe romoke gaki. eyo igo bas biamano eribwaru bas Mpesa inamba nero. Oso nakwereire, onakwereire aye tomana bokorusi. Eh, abantu nkorera bare okure no tore para eh esimi yacha 73 eh 96 eh Mabesa bocha. Omochumbe akio omochumbe oito nomuya onatokoe kure raundi eye natokoe kure raundi omochumbe ogotomere chiri bukomi akere nosi barati eh akere nosi barati romoto omuyare Aye esimba yarati. Nore buya. Ng'a yori. Eh no tore iga iga. Eh sengo okure. Eh esimi yachire nga sengo taiyo. Eh gaki no mong'ina orenge obwate enkoro engiya tarenge mong'iti. Eh mokakeraka. Moka moka mokakeraka. Eh eh gaki tokonye airu mocheri. Oitakatumera ngebe. Bono iga. 24,000. Acha Tigatangeria ambulance. Gatangeria ambulance tanduka tuyumubira. Bwana rioka. Ande message eri achira. Ande no. Mukongeria otumire nere. Ile ngatuma. Elfu sabini. Mukongeria oru nere elfu sabini. Ya, kamoyo, kamoyo. Maendeo. Yatirandike kurika. Rika, rika. Rikara sa, rikara sa. Rikara sa bwa. Otumire elfu sabini. Eh, mugani mukongeria. Mwemusie. Mwemusie otumire elfu sabini. Mukongeria. Elfu sabini kwa elfu saba. Elfu sabini. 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 Eh. 70,000. Eh. Oeli. Oh. Aje. Ah, pole, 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 pole. Bono, ukola iga. Ngacha 10 minutes na achire. 10 minutes. Dakika kumi nakuja, dakika kumi. Omogambi ochi, ebesa ochi kwoyia. Gani ande osengo, abana baye mbatebi. Osengo. Korati, oti. Oyo namaete na mokano oito. Oito, oito nase riake. Oito, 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 oito. Kayo omogambi aye bono mwaigwa. Eh, nabo ekorete omobere. Enamba eria ya daktari tobwate. Goika tokonye. Leta esibiri tiobeire bobe. Leta esukari moringe. Oeri. Oeri. Oti. Omogambi ono ngeyende. Omogambi. Omogambi ochire koiba buna bwamwabo kiraka na abana baye. Ochire koiba buna bwamwabo kiraka na abana baye. Ochire koiba. Eh. Oti. Ochire. Oti. Oeri. Oeti. Oti. Esibiri. Oti. Oeri. Oti. Eh. Oti. Obeire bobe. Mokonye. Oti. Obeire bobe. Oti. Eh. Oti. Eh. Aye. Omogambi ninki akonyora? Oyosenga bono. Kai. Ninche nki? Omogambi ninki? Nchungo baba. Nchigocha. Inki omogambi ogokorete ogosiko? Iga moyo ore. Tata kwang'ita. Abanto para gokura bare rigereria ng'umbu aria. Kiabere gwakure. Ng'oteba nakure. Gaki nkomonyare gaki. Eh! Tegwata obare. Para bono togende. Togende mama. Abwo para. Ratiga. What is wrong with these people now? Which kind of community is this? Abanto aba nkogambera ki barimo chioka chikare? Ng'o okure kare moyo gaki? I'm so embarrassed. Nki eke bono? Iga nkore sign bono mbogambe ki omwanche kong'a baminto abanto emetwe egwatia. Ki eke bono? Ogo kare moyo. Ayayaya, I'm going to resign. What is this now? Abanto aba amansa aa, ebikoro biarenge igaa. Nkiamanyora. Eh, atari naye gwakwa. Naku. Inche mokono korwa mambia more baisi bibiri gaki. Nsa, nsa. Gaki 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 gatete kong'ita gaki gatete kong'ita Oh, gaki rende ore moyo. gaki. Oh, yo. Inche rende inche. Eh. Igo batete kong'ita. Batete kong'ita. Ai. Ayaya. Abamura mbara. Bono bang'ite, bono bang'ite gaki. Wuu! Bang'ite. Eh, omogambi. Omogambi. Gaki barangeri bang'ite gaki. Aye. Aye. Amachuma ng'ai are? Itagete timoki iboko bono. Omomura oiga tokomobwata tomonyore. Iga tokomoita buna egesamu. Iga agwakwa buna ekonu. Iga iboko. Tari iboko. Togende, togende, togende. Togende, tang'ana, tang'ana gochia. Tomobwate mpaka- mpaka ase agende gochia. Tang'ana gochia. Togende, genda. Aye, bera iga. Bera iga kwachire. Rero tiga mbobwate. Rero nari nkomoita, nkomoita, nkomoita ande. Nere omosani oria oria omotambe okonya komong'aina. Agasacha karia agatambe agatambe gakonya komong'aina tiga mbabwate rero. Rituko riria nkababera lakini rero tindi kobatiga. Oyo ninche, batete bang'ite ekenyoro eke batete bang'ite. Nkobaita ande batarang'ita. Nkobaita ande batarang'ita. Koratiga. Ai gaki. Hey! Ero ndero. Omanyete egento ore naye, egesongo na egeswahili gegocha giakomina. Egento keria kiange 30 bob. Nomanyete bob, bob, 30 bob, bob, nomanyete bob? Esimi gegosoma ng'a 30,000. Yaya, One thousand ninki? thousand. Thousand ngento ki? Thousand bateba naki? Egento gekorokwa sa thousand ngento ki? Ebamineti naki? Tiga tokonye abanto aba noo mara sarasini thousand. Bono isi Oh. Bono omanyete ng'a esabu tokondiera inche tasire omonto ore igoro ase esabu. Igo tati na abanto, Eh. thousand na abanto. Mbatema ekero nkorigereria nabo chire ang'e 13,000. Chionsi pi. Eh, naende bono ase eng'encho ediri eye naye mokaokwa, aye bono ngokoa 10,000, inche ndie elfu tatu, inche ntari chibesa nyinge, aye ngokoa Eh, ikomi, okong'a 10. eh, inche ndie 3,000. 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Eh. Aye, Nyasaye inche nagote, bono tokorabera ense okorocha ntore korarwa, aa tokobera, aa tokobera ntore korarwa. Kwanza egento nkero okwebire, ntori korusia oito echae? Oito, oito tiga arabere ori kiesi kiane ekebe ori takorwa aria. Yaya Yee, konyuoma omwana bwa esukuru tokorusa eri, oyio osibirwe mirere aye. Oyio gokaramwebe aye bono oyio oito sahau mambo yake. Aye karatiga ng'a nabanto bono abwo. Aki twakure. Neriogi bono ng'igwete. Oti! Hee! Oti! Togende mono, togende. Aye, etochia. Obwate. Oraria. Barwa abwo. Obwatore abwo. Aye, nigo kogochora aye omuro. Mobaita nachire. Kango. Ikiabaga. Kamega, kamega. Abanto para bachangire chibesa mwairwa Abese bachange chikuya omobere magoso kiaro. Mobere ki oyo? Mobere ki? Stengo. Stengo rende ore moyoga, stengo ore rende. Moyari. Eh. Onyore moyari ore. My friend. No. Tokong'aina. Oeri okong'ainera. Oeri. Tokong'aina alafu okore Omogambi. Chibesa chiaito. Chibesa. Gana ababori ribori. Bono gaki tiga nababori abasacha aba. Omonto ochire ogotebire ng'a okwerei, kwarangeirie abanto bamokonye, akorire omochanga akonye. Inche magoso ki mbwate? Kwarora omobere oyo. Ekero mogwakerwa esimi korwa mochari gocha iga nkonye more mwarora omobere gose mogoso gokura. Oyo tamorora taakerwa esimi. Kwamorora? Ekwarusia esimi. Era sango. Omogambi. Ikaransa ase aya, ikaransa kotamari, kotamari. Ika kwana. Inyora, naende oinyore omanyete buna twateba no betray, lakini rende egento omineti iga, goika amang'ana aye tobeke kando. Lakini oria arusie esimi agogoakera. Kwana. Eh, bosi iga, bosi. Yamberesa abana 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 baminto. Iseransa, iseransa. Bantu. Eresa bango. Aki mukungu mbwate. Naki akora. Mokungu. Ogamberete. Kwanya komoswera. Asende. Oyore moyo ga ori. Kare moyo oyende gocha. Aya, tengo, nchwa kaga. Nga gwakure sanga, nchwa kaga. Relax. Na ro. Eh. Tatama, tatama, tatama. Aya. Irango, irango. Eh? Aya, oyo ndo moyo ga. Oyo. Oyo. Kwana na mono oyo. Chibesa bono iga gose tobeke etairi. Chibesa chiesimi nechitoba cash. Onye tari igo abantu baminto tusambe. Muna mwatoitire mwatoibeire. Unaongea nini? Unaongea nini? Pesa wenyewe ruhusa hai. Eh. Sikamega mara, sikamega bayane, sikamega bayane. Eh? Bono yasinyire. Bono asiekeire yatogosamba. Amachiko asinyire bono. Onye besa teyo. Kogenda ande musambo. Genda. Elfu mia mbili chiabantu. Oyo 70,000 oyo. Oyo. Anda hamsini. Ng'ai chiro chiro. Abasacha murakire omukungu ogoita abanto, you are not men. Nachire. You are not men. Abantu How can you Nachire. Oyi musambe nachire. Taragenda. Chibesa chitu turaye. Onye chiro nachire. Kama mbaya mbaya. Abesa ya ibiru. Inkoinyora muna twitiruka noinyorae. Muna twitiruka nonyare kuinyora. Tiga tuchikwakanira gukwanira kotini. Tiga tuchikukwanira kotini. Okay, toire toire chera. Eh bwana. Tiga tuchikukwanira kotini. Avuka wewe. Tuchika statement. Kotini. Karibu, karibu sana tena mtazamaji wetu wa Utisi TV.